Okay, the Pope Caro, Janone, Yango, where you need a Pope Pipare, the Pope Yamiano. Let's see down and sounded it. Poco Pipare. Okay, it's just so, no? They only. Hobby, do it the man who Gia, that's why Pope Francis, Belumu Poco, Gia. So, Pope Francis, Naya, Chauset, Chaukuni, Naya, Chauset, Chauchi, Yao, Pope Yaminji Pitable. To Francisco, to a match that Satoyan in the town as Satonima, to Yami Pitechima, to Pope and the system Pidoro, to a out to Dow. Dow Euro to Ama. Papilo to a Francis Surao, to a Pope Francis Surao, you in the lazy. But how you lay? Really, you lay? Pope Francis. How be? Pope Francis, Jana Francis Assisi to a yan the bojar. So, Yana Francis Assisi, say a ponza. Pero to marry Tanare ponza. Push it to a pure shushu, Machine Jariani, pure shushu needed ponza. Pope Francis yan the bojar. The Jamutua, Eddie Harry to Guama, like Chin. So, Pope Francis and the mirror, George Mario, Agolio, so if you did it. To Mamma Pare solution, Argentina Mamma Pare, no? Two Italian immigrants, migrants, to Bivaria. So, this is my secret town where don't say Chakunima to Wipara get it. So, to a baby to a young 20 lesson. Chemistry, philosophy, theology, by my idea resolution. Young over advanced Peter Pogui Peter. To theology, seminary, education, to Sabiroma, Mayugima solution, to a Palma locally, Bar Bouncer, no? Bouncer to locate. Pero Janita, lamb assistant to die located. To Emily to locate to after several years of study. Steady Pidware Hajaro to be Society of Jesus in Tanguya Naze Chikunima, to the Sabiroma Jesuit thing I will start joining. So after finishing initial training, no Jesuit training, Pidware Hajaro to Balulesui, to Patamatics to Sure. Poverty, chastity, obedience to Scobiroma, much less Sunday any Tangua Chausema, Jesuit, the Bar Pilare, to the town, Dizema, Tanguya, and Chauset Gogunima, to Yahan Pilagate, no? To what Lucy, the Roma, no? But the bishop in Argentina, no? To Romulare, Labiroma to Papilas and Napajaruche, bishop in Argentina, my bishop Pilare, Pilkama, metropolitan, my archbishop Pilare, Napaya, the town net Kunima Pochombo the second two cardinal like there. Now there are several administrative positions in Yaibe to locate it. With Roman Korea to Yaibe located. Copy the solution. What exactly does the Pope do? So to the locate the laser. So the Pope Yaminjiga great work. No what solution to father no papa no. So to he's called a father because his role spiritual leader no. So Daro General Catholic say to papa no. So to ga population Catholics the Atham or no Athanu centralizing that his doctrines. Catholic the Yongia China Patalutima no Tawe Piwa to Jude. So to Balula to a Vatican City Pastor Ugam Pite no so to Masabi. To promote to a job to Baloso to appoint bishop to load. Bishop loaded Kajalushe, complicated process. Ama Lodekama, several people that both has finance in his appointment. No, Emma to Bafila so Eshima to Boyamija, no, you have Seattle to Cade. Cade Kama to Pedimau to Bazo. The naming bishops, important task. No, Basui to Bazo Pope's vision at local levels. Must reach the bishop to Kane. Can be bishop the Tawin with the eye pedal. She limit what the kind. So, Pope got to a Tawin with the eye. Balukan to meet with them at least once 5 years. Running go to Jay. So, bishop dined to treat it. Bishop in it.
တွေ့ပြီးရင်သူတို့ရဲ့တာဝန်ဝတ္တရားတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းသူပြောတယ်ဒီပုတ်ကနောက်ပြီးတော့ခေါ်ပါတဲ့ Pope also selects a College of Cardinals ဆိုသူရွေးတယ်နော်သူကရွေးပြီးတော့မှသူ select လုပ်တယ်အဲ့မှာသူကသူ့ရဲ့ successor တွေသူထားတယ်ပေါ့နော် according to the Thomas သူ့ရဲ့အရာဆိုရင်ဒီ Pope ကနော် Pope က appoint man who reflect their own views on theology သူတို့ရဲ့ theology တွေကိုနော်သူကနေပြီးတော့မှသူတို့ reflect လုပ်တယ်လုပ်ပြီးတော့မှသူတို့ကနေပြီးတော့ဘာလုပ်ခိုင်းလဲဆိုရှင် Pope တွေနော် theology တွေဒါအသင်းတော်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေအဲ့ဒါတွေကိုသူကနေပြီးတော့မှ issues တွေနော် cardinal တွေကို select လုပ် cardinal တွေရမှာနော်တချို့တွေကို select လုပ်ခိုင်းပြီးတော့မှသူတို့ကနေပြီးတော့မှပြောပြတယ်သူ့ရဲ့ဟိုပါပေါ့ theology reflection တွေပေါ့နော်သူ့ရဲ့သုံးသက်ချက်တွေရေးခိုင်းတယ်သူတွေက The Pope's work since these men will continue carrying out Francis' vision for the church after he's gone နော်ဒါတွေကိုသူလုပ်ခိုင်းတယ်ဆိုတော့ Pope offer weekly blessing နော်သူဘာလို့ဆိုရင် weekly တစ်ပတ်ကိုတစ်ခါသူဒီဟိုဟာလုပ်တယ်နော်ကောင်းကြီးပေးတာတွေဒါတွေသူလုပ်တယ်တဲ့ So hope you where did the name Francis come from ဆိုတော့ Pope Francis က Francis ဆိုတဲ့နာမည်သူဘယ်ရလာလဲဆိုရင်တဲ့ဒါ933ခုနှစ်မှာဆိုခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ဟိုပါပေါ့ဒီ Pope Francis ကသူက Francis Assisi ဆိုတာဒီပြောသူယူထားတဲ့ဟာပေါ့ဆိုတော့ဟုတ်ပြီ The Pope name carries great deal of significance ဒါတွေကခုနကျွန်တော်တို့ပြောထားတဲ့ဟာပဲဆိုတော့သူကအဲ့ဒီဟိုဟာကိုသူယူထားခြင်းဖြစ်တယ် Pope Francis က Saint Francis Assisi ယူထားတယ်ဆိုတော့ Saint Francis Assisi ရတယ်နော်ဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင်သူက patron saint of the animals ecology နော်သူဒီ Saint Francis Assisi နော်ဒီတရိษံတွေကိုကာကွယ်စောင့်ရှောက်တယ်နောက် ecology သဘာဝတရားအကြီးကိုသူကာကွယ်စောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းတယ်ပြီးတော့ဆင်းရဲတဲ့လူတွေကိုသူကူညီစောင့်ရှောက်တယ်ဒါတော့ animals နော်တရိษံတွေကိုချစ်တယ်ဆိုတော့ interfaith dialogue တွေနော်ဒီ with Muslim နေနဲ့နော်ယုံကြည်ခြင်းဖလှယ်တာတွေဒါတွေအကုန်လုံးသူက Pope Francis ကဒါတွေသူကဖြစ်တယ်ဆိုတော့ Pope Francis ကအဲ့ဒါကိုသူယူပြီးတော့မှသူ့ရဲ့ဘဝမှာသူဆက်ပြီးတော့သက်သေခံတယ်ဟုတ်ပြီ symbols of the Francis က theology ကဘယ်လိုလဲဆိုတာပြောမယ် so ဒီမှာတော့ theology မျိုးစုံရှိကြသူ့ရဲ့အဓိက theology က poverty ဆင်းရဲခြင်းတနာကျင်နာခြင်းပျော်ရွှင်ခြင်းဆိုတဲ့သုံးခုကိုသူကကိုင်တယ် so Pope Francis ကhow I would love a church that is poor for the poor so သူကဘာလဲဆိုရင် Francis ကနော် Saint Francis ကနော်ရန်နာ Pope Francis ကနော် journalist ကိုပြောတဲ့ခါမှာငါစင်းရဲသားတွေကိုနော်ဒီအသင်းတော်ကိုချစ်တယ်ဆိုတာတဲ့အသင်းတော်မှာစင်းရဲသားတွေစင်းရဲလို့အသင်းတော်စင်းရဲလို့ဘာဖြစ်လို့ဆိုရင်စင်းရဲသားတွေအတွက်ဖြစ်လို့တဲ့ဆိုပြောတယ်ဒါကြောင့်လို့ဘာဖြစ်လဲဆိုရင် this was a provided context for many of his action ဒီမှာသူကတွေ့ရဒီဟာတွေကိုသူ့ရဲ့ဘဝအသက်တာသူလုပ်တဲ့နေရာမှာတွေ့ရတယ်ဆိုတော့သူဘယ်မှာတွေ့ရလဲဆိုရင် for paying his own hotel bill နော်သူဘာသူအခုချိန်ထိနော်သူ hotel မှာနေတယ်နေပြီးတော့မှသူအခုချိန်ထိ hotel သူ့ရဲ့ဟိုဟာနော်သူနေတဲ့နေရာကိုသူပတ်စံသူ့ရဲ့ဟိုဟာဘောနော်အဆောင်က hotel ကသူပေးတယ် to dispensing the traditional အမှ traditional ဒီ Pope တွေရဲ့ mobile ဒီနောက် vestment တွေဒါတွေသူဘာလုပ်လဲဆို dispense လုပ်တယ်အခုနကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့ဟာပေါ့ရန်မင်းကြီးကဒီရန်မင်းကြီးဝတ်စုံတွေမဝတ်ဘူး vestments တွေဒါတွေမဝတ်ဘူးအဲ့မှာ poverty is the flesh of the poor Jesus နော်တော့ဘာပြောဆိုစင်းရဲခြင်းဆိုတာတဲ့ခရစ်တော်ဘုရားသခင်ရဲ့အသားတော်ဖြစ်တယ်ဆိုတာသူပြောတယ်ဆိုတော့ဒါကြောင့်မို့ तू ကနော်ဒီပုတ်ရန်မင်းကြီးတွေတုံးတဲ့အဆောင်အယောင်တွေ तू မတုံးပုတ်ဝင်ကြီးဝတ်တဲ့ diversement တွေ तू မတုံးနော်ကြောင့် तू မတုံးတဲ့तो homily တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะသူဘာပြောလို့ရှိလဲဆို most powerful message ပါဆိုအဓိကသူ homily မှာဆို mercy တနာကျင်နာခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြောတယ်ဆိုတော့အဓိက heart of the gospel မှာဘာလဲဆိုရင်တနာကျင်နာခြင်းကိုအဓိကထားပြောတယ်တဲ့ဒီကနေ့မှကျွန်တော်တို့ကဒီဟာကိုမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခရစ်တော်ဘုရားသခင်ကိုမသိနိုင်ဘူးဆိုပြီးတော့เนาะဒါပေမဲ့ Pope Francis ကဆိုရင် unthinkable เนาะ without joy is unthinkable เนาะ a church without joy so အသင်းတော်ဟာပျော်ရွှင်ခြင်းမရှိဘူးဆိုရင်အဲ့ဒါကိုမစင်းစားလို့တော့မရဘူးတဲ့သူအဲ့လောက်တော့ပြောတယ်နော်အမှ New York Times မှာဆိုလို့ရှိရင်သူပုံရမ်းကြီးဘာပြောလဲဆိုလို့ရှိရင်နော်ဆိုရင်ပုံရမ်းကြီးပြောတဲ့ဟာတွေနော် First Apostolic Exhortation type တွေမှာသူဘာပြောလဲဆိုရင်
Pope Henry I tell him, Francis knows how to smile. Balloon you pyongyam to be how balloon pyong low armless or to tea. I'm a evangeliu gaudium nema. To Ari a go along with to Yita Bare. And never tell you, no, Hajiba, no, Emma. So, Balloon, no, playful, many pictures of Francis, but Jimen's, to balloon you piona, Sadipuna, clearly then need a Sadipi. Tell go along with Duani Bruma, don't they be a piata pile. Hobby. Francis is Jesuit, no? So Jesuit about the loot. Jesuits are Paris or to a I must say Ignatius of Loyola. To any brother Jesuit thing out of town or pite, to a Jesuit thing I spirituality go, to any chinch and it I touch in a poke with pites rao, to any digatima to that has him today. Now Francis Jesuit affiliation Masruche, the big D for the papacy. Matu diga to Chida, Palesruche. One thing that he's a first Jesuit, but about no Jesuit pite. So to a final vows to God training, Jesuit promised not to seek high office in the Catholic Church. So Jesuit was a Catholic tema to a high wow to a Messiah who the Medima to a Yamiji of Pillar. No Yamiji Pillar. So Pachamulu Pope Francis are popular Piara lady, no? Francis got preparation of be approachable to Gali, popular so ye. But how popular Piles or Luriga too, approachable Yanwe Kure, Yamiji Pide, Tushi Chinga put dress or ye, Yaminja, Yango Bell Regure Pogo Pide. Double two, no, person of the year nine, the town is at the Unimas, to a near the Lu or person of years of Roma, Jonyari Kayare, no? Pidecama no to the LGBT, the Patalushileno, to a magazine mas a Chanyani Piora Shino, and a Patalushile to Kangamumune, Tilo Dari to Ya, the Poku, no? Not solution, but article for Washington Post Malebe, Papiles, no, to Nepatalution, election of the Francis Nepatalution, no, the cool kinds of the Church Street, a young Wechina that they Pogo Ipit, no, do Tamaja, ma. These people to think of him as a long waiting Catholic of the Dari Uleve through to the people, no. Poyami popular Piara, to it Tanachina Jane de Jamu to Pure. Ma, Basavi, Poyamizia. Address the chess sex abuse crisis the Patabi to Globio Letters. Adino Ima to Bapiles, the rank over the coats. According to the Catholic journalist Thomas or made it too. So the abuse in a Patabiro, ma clergy abuse in a Patabiro, Twila Recataro. Emano, thousands of minors were sexual abused by Catholic cleric clergy between Tangu and Gazi and in the town need the John Jigani report look to the town Lima. The town Lia how no? The town Lira John G report to Batuya lesson. Tanguya and Gazi and in the town need to Patules Catholic clergy sexual abuse in a Patapiroma. Amatu to it. Most shocking is the fact that high-ranking official knew of the abuse. To what people are abuse, to a strict low life. I abuse it, go on, Eddie or Pono GD. The Galo Pony abuse Alumolo decision. To Balukalis, truck hine. Now we don't do Balukalis, proper civil authorities later a hine. Eludio, Eludio, any authority. Dihuama Bar, Timbal, Mavi, Nanga, Dihadina Patabi, child abuse in a Patabiro, Dilumio abuse in a Patabiro, sexual abuse in a Patabi. Nanga no Pelumio Tontele. I told in it, I threw go, punishment be. So we don't ma. Nanga no Mashi, Tawin, she did to let him act hine. Yamigiano. No, Francis took office. Many people look to him to correct the chest, the sex abuse. So Yamigia office to town you. Sabi to kind sexual abuse to Sabi kind. And the town is Santa Kunima interview to Kumano before he was Pope. No, Pope pick him up at what church leadership should never turn blind eye to sex abuse in a pathology. No, Atino got Missy Many Lumia, Missy Canny Lumia or Tao. Tale pathology, Palo Amnesty, Tao you are me.
ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ရှင်းရရှင်းရစသည်ဖြင့်နော်ဒီ he said it's a stupid idea တော့ပြောတယ်တကယ်လို့မှအသင်းတော်ကြီးကဒီ sex abuse နဲ့ပတ်သက်လို့မျက်လုံးမိတ်ထားပြီးမမြင်အောင်ထားပြီးဆိုလို့ရှိရင်ဒါတဲ့ stupid idea ပဲလို့ပြောလာနော်ဒါကြောင့်မလို့ဘာဖြစ်လဲဆိုရင်နော်သူ abusive praise to different parish တွေမှာစပြီးတော့မှသူအဲ့ပြဿနာသူစဂိုင်းကျွဲတယ်အမှဆို he also said Philadelphia မှာလည်းသူပြောတယ် celibacy နဲ့ပတ်သက်လို့ if a priest is not Philadelphia တကယ်လို့မှဖုံးတော်ကြီးကနေပြီးတော့မှသူက a priest if a priest he is also before he is a priest နော် before the priest ဖုံးကြီးမဖြစ်ခင်မှာအဲ့ဒါတွေသိရဆိုသူတို့ပြန်ခိုင်းမလုပ်ခိုင်းနဲ့လို့ပြောတာအဲ့လောက်တောင်ပြောရနော်2013ခုနှစ်မှာဆို Pope Francis က announce လုပ်တယ် Clerical Vatican Committee aimed fighting sex abuse သူစပြီးတော့မှအသင်းတော်တွေမှာစပြီးတော့မှသူစပြီး fight working with victims their families မိသားစုတွေပြီးရှင် victims ဖြစ်နေတဲ့ဖြစ်ခံရတဲ့ sex ကြောင့်မလို့เนาะဘုန်းတော်ကြီးတွေ sexuality ကြောင့်မလို့ဒီဒဇာခံဖြစ်နေရတဲ့ပုံကိုဒီဟာတွေအကုန်လုံးစပြီးတိုက်တယ် so Francis က name 8 people to Pontifical Commission for the အဲ့မှာစပြီးတော့မှ protection of minors ကိုကာကွယ်ဖို့အတွက်ဆိုပြီးတော့မှလူเนาะ8ယောက်ခန့်အပ်လာတယ်ပြီးရှင် members 4 are women အဲ့မှာเนาะ4ယောက်ကအမျိုးသမီးတွေဖြစ်တယ်အမျိုးသမီးတွေဖြစ်တယ်တဲ့ပြီးရှင် the group includes cardinal sin အဲ့ထဲမှာဆိုရင်ဘယ်သူတွေပါထည့်ဆို cardinal တွေထည့်တယ် archbishop တွေထည့်တယ် archbishop တွေအဲ့တော့ US sex abuse crisis story originally broke in 92မှာစပြီးတော့မှအဲ့ကိစ္စတူเนาะစပြီးတော့မှအဲ့ရန်မီပုတ်ဘယ်နှစ်တဲ့16အချိန်မှာဖြစ်ခဲ့တဲ့ဟာအကုန်လုံးကိုဒီမှာသူစကိုင်းတယ် US မှာဖြစ်တာတွေရော so in interview မှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะCoralie de la Sala Pope Francis spoke အဲ့ဒီဟိုမှာ interview တစ်ခုမှာ issue of sex abuse ပတ်သက်ပြီးတော့မှဒီ Pope Benedict က being courageous เนาะသူကတတိရှိနဲ့เนาะသူတာဝန်ယူခဲ့တယ် so Pope Francis ကနေသူပြောဆိုเนาะthe statistics to show no Pope Francis said all those statistics majority of abuse no happens outside the church so Athenoမှာဘောနော်ဘာတွေပြလာလဲဆိုတော့ statistics တွေပြလာတယ် abuse နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင် National Catholic Reporter တွေကနေပြီးတော့မှ St. Francis comments defensive လုပ်တယ်နော် now encourage Francis to meet with the victims the National Catholic Reporter တွေကနော်ဒီ victim ဖြစ်နေတဲ့လူတွေမိသားစုတွေနဲ့ပတ်သက်လို့နော် hear their complaints concerns ဖြစ်လာလို့ရှိရင်နော်ပုံရမြ encourage လုပ်တယ်သူတို့တွေ encourage လုပ်ဖို့အတွက်နော်သူတို့တွေကိုတွေ့ပြီးတော့မှသူတို့ဟိုဟာလုပ်တယ် so ပုံရမြညနော်ဒီဆရာတော်ကြီးတွေဘုန်းကြီးတွေပတ်သက်ရင်တကယ်ကိုပဲနော် तू ကကင်တာ तू ပြောတာနော် तू ရေးလေ action ယူတယ်ဒါပေမဲ့ဘာသာသူတွေနဲ့ပတ်သက်လာပြီးတော့မှဒီလိုလိုပုံကွယ်ပတ်သက်လို့ရှိရင်အရန်ကိုပဲကိုင်းဖြစ်တယ် तू ကဖြစ်တာကိုတွေ့ရတယ်နော်တော့ April 17 ရက်နေ့မှာ speech ပါတော့ International Catholic Child ဟိုမှာသူဘာပြောလဲဆိုရင် Francis asked for forgiveness ဟိုရမင်းကြီး Francis ကနော်အဲ့မှာသူခွင့်လွှတ်ဖို့အတွက် in behalf of the priest နော် who abuse children ကလေးတွေကို abuse လုပ်ခဲ့တဲ့ဖုံးတော်ကြီးတွေအတွက်ပေါ့နော်သူကနေပြီးတော့မှတောင်းပန်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့မှကလေးတွေအားလုံးကိုသူတောင်းပန်ခဲ့တယ်ဟိုရမင်းကြီးကနေပြီးတော့နောက်တစ်ခုသူဘာပြောလဲဆိုရင် both abuse crisis နဲ့ sex abuse crisis နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့เนาะ strongest statement တွေကိုသူစပြီးလုပ်တယ်ပြီးတဲ့အခါမှာ Pope Francis ကနေပြီး he is aware of the personal and moral damage တွေအဲ့လိုမျိုးဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာအဲ့ကလေးတွေရဲ့ personality တွေထိလာတာတွေသူရဲ့ moral အပိုင်းတွေပျက်စီးသွားတဲ့အရာတွေအကုန်လုံး aware လုပ်လာတယ်เนาะအမှ carried out by men of the church เนาะသူစပြီးတော့မှဒါတွေကိုသူစလုပ်တယ်အဓိကတော့ဆိုဘာလို့လဲဆိုတော့ fighting sex abuse တွေသူစလုပ်တယ်နော်စပြီးတော့မှဒီလုပ်တယ်စပြီးတော့ဒါတွေအားလုံးကိုသူကင်တွဲတယ်နော်ပြီးတဲ့ခါကျလို့ရှင်နော်သူ point out he might the first time Pope he spoke out about imposition on guilty bishops ဒီအတိရှိတဲ့ဆရာတော်တွေကိုတော့မှသူစပြီးတော့မှ session တွေစပြီးတယ်အဲ့မှာနော်တချို့ဆရာတော်တွေကသူကဒီဟိုင်းနဲ့ပတ်သက်လို့ဗဇက်ပိတ်ခဲ့တာရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဆရာတော်အကုန်လုံးကိုအပြစ်စီရင်တယ်နော်စပြီးတော့မှသူအပြစ်ပေးတယ်နော်ဒီ abuse တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘုန်းကြီးတွေလောက်တာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဗဇက်ပိတ်ခဲ့တာတွေနော်ဘုန်းတော်ကြီးတွေရောဆရာတော်တွေရောသူတို့လောက်ခဲ့တဲ့ဟာတွေနဲ့ပတ်သက်တာဝန်ယူခိုင်းတယ်နော်သူစလုပ်တယ်မှာ
Abi, Pope Francis attitude toward women, no. A mute meeting, but to it the body up blue laser. Pope Francis to American magazine to Bibles, not how it only. He think it's necessary to broader opportunities for stronger presence of women in the church. Atino Rema, no, a mute meeting, she would the time stronger presence of Pope woman, a mute media. The she would no, Atino Rema, she would say opportunity, queen, machine this echo, his earlier commands necessary for creating more profound theology of womanhood. I want to balok highlights, theology of womanhood, a mute media, Gandane Patapido, no, to theology, Sabiroma, shall be kind. I'm a poem Babylon, Jesus, Mother Mary is more important than the apostle. To Babylon, poem is Babylon. Mero the Kema, a me pit, Mero the Kema. The Kikiro Piatic, a me pit, no, Mero the Kema. The beetle G tat down ma, tambo sheet, a yipare, I can't get a sheet to the pure. So, a theological discourse is needed to explain this. Dago, no, Yamidia, the theologian, low kind, Dario, allow mutamidia, Gandaga, Tino, allow yipare or pure. He also said the church is feminine. Atino Yano, Atino goes happy so she's with the magic. So a mute me and needed the magic. She's church, his bride, his mother's will be one. Atino you goes happy. Dino goes happy with Atino the immediate days goes happy. No, Dino the mute media can naga. Allow down my Atino a yeepa the lace ragu. Sabio mano, Yamidia shine, Puzu kind. When Pope Francis washed the feet of two women, a mutumi nail ye, Emma Yamidia, a mutumi nail ye Chirago to say it. The Chadrini Jima to say it. Now, Bama resolution, prison ma in Roma, she did the Oamano, Tauma, Toabima to say it out to Yar. Tanguyan, she said she could imagine to a letter from the Vatican's Congregation of Divine Worship and Discipline of the Sacraments, explaining that the chosen man feet washed during this ceremony maခြေထောက်ဆေးဖို့အတွက်ဆိုပြီးတော့မှသူကအသိတော်ကဒီကိုညီညွတ်နေခြေထောက်ဆေးဖို့အတွက်နော်လူသားအမျိုးသားတွေကို chosen man ရွေးပြီးတော့မှဆေးဖို့အတွက်အဲ့မှသူကဆို this was not the first time Francis washed women's feet နော်အမျိုးသမီးတွေရဲ့ခြေထောက်ကိုဆေးတယ်ဆိုတာပထမဆုံးချိန်မဟုတ်ဘူးတဲ့ဒါပေမဲ့ဆက်ခုနှစ်မှာသူဘာလုပ်တယ်လဲဆိုရင်နော် handles washing the feet of the pregnant women 2019မှာဒီ Pope Francis ကနော် Pope မဖြစ်သေးဘူးအဲ့ဒီချိန်မှာလဲနော်ဒီကိုဝင်ဆောင်မိခင်တွေရဲ့ခြေထောက်ကိုသူဆေးခဲ့တယ်သူကဆိုတော့သူ့ရဲ့ကံသူကအဲ့လိုမျိုးလုပ်ခဲ့တယ်on the topics of the woman's ordination to the priesthood နဲ့ပတ်သက်ပြီး Pope Francis ကဘာပြောလဲဆိုရင် not open to the discussion ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တို့ discussion လုပ်စရာမရှိဘူးเนาะ under Pope John Paul II ဂျွန်ပေါတူပြောတယ်လို့ပဲဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့မှဟုတ်ဂျွန်ပေါတူ2ကနေပြီးတော့ဂျွန်ပေါတူကနေပြီးတော့မှဒီ priestly ordination နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှသူပြောထားတယ်လို့ပဲ priestly ordination ဒီအဲ့လိုမျိုးတိုက်တယ်အဲ့လိုမျိုးအတီးဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုသူဖော်ပြတယ်နော်ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ရှင်တော့သူ discussion လုံးဝမလုပ်ဘူးဆိုတော့ Pope Francis attitude toward gay people ဆိုတော့အဲ့ဒီအချိန်မှာအခုခေတ်မှာနော်ဒါအဲ့ဒီခေတ်တော့မတော်တော့အခုခေတ်မှာ gay people တွေအရန်ကိုပဲများလာတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီအချိန်မှာ Pope Francis has not changed church Catholic doctrine ကို LGBT နဲ့ issue နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှလုံးဝပြောင်းလဲတာမရှိဘူးဒါပေမဲ့သူဘာပြောလဲဆို he has assumed more loving tolerant posture toward gay people than some of his predecessors ကဘာဖြစ်ခဲ့လဲဆိုတော့ကြည့်ရမယ်ဆို more loving tolerant posture he said in a July 2013ခုနှစ်မှာ interview တစ်ခုမှာနော် if a person is gay တဲ့သူအဲ့ဒီလူတယောက်က gay ဖြစ်နေတယ်ဖြစ်ပြီးတော့သူကဖျားတခင်ကိုရှာဖွေတယ်ဆိုရင်တဲ့ has good will ရှာဖွေတယ်ဆိုသူကကောင်းတဲ့သူ့ရဲ့ good will နဲ့နော်ရှာဖွေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ well who am I to judge them သူတို့ကိုဆုံးဖြတ်ပေးဖို့ငါဘာမလို့လဲတဲ့နော်ဆိုတော့အဲ့မှာသူ့ကိုမေးတဲ့မေးကွာနော်တကယ်လို့မှအဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကရှာဖွေအဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကနော်ဒီဖျားတခင်ကိုရှာဖွေတဲ့အခါကျဒီပုဂ္ဂိုလ်ဘယ်လိုမျိုးဖြစ်မလဲဆိုတော့အမှ Catechism တဲ့ Catholic Church ကဘာပြောလဲဆိုသူဘာပြောလဲသူပြောတဲ့ဟာနော် persons must not be marginalized for this they must be integrated into society noted Francis use of the
word to power guy ko don't it guy so da ba so as the opposites to homosexual signs of progress to guy lo don't it K guy ဆိုတော့ guy ဆိုတာကအမျိုးသားအမျိုးသမီးကိုတုံးလို့ရတဲ့စကားလုံးသူတုံးတယ်တဲ့နော်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဆိုတော့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်အမျိုးသားဒီလိန်တူဆက်ဆက်လိန်တူအိမ်အောင်ပြူတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှရဟန်းမကြီးကိုပြီးတယ်နော်ဒီပုဂ္ဂိုလ်သူတို့အဲ့လိုမျိုးလက်ထက်တဲ့ခါကျရင်ဘယ်လိုမျိုးဖြစ်မလဲဆိုရဟန်းမကြီးပြောတယ်သူတို့နှစ်ယောက်ကနော်ဖခင်သခင်ကိုသူတို့ရဲ့စိတ်နှလုံးအကျွမ်းမဲ့ရှာဖွေတယ်ဆိုလို့ရှိရင် तू ကဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဆုံးဖြတ်လို့မရဘူးသားသူတို့ကိုဆုံးဖြတ်ဖို့တော့ who am I to judge သူပြောတယ်နော်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုး तू ကရဟန်းမကြီးကပြောတယ်ဆိုတာရှိခဲ့တယ်နော်နောက်တစ်ခု तू ဘာပြောဆိုရင် prior to his ဒီ papacy မှာ Argentina မှာနော် तू ဘာပြောလဲဆို gay marriage နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှ तू ကနေပြီးတော့မှနော် gay marriage နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှ तू ခေါ်တယ် attack on God's plan ဆိုတော့ဖခင်သခင်ရဲ့ plan နဲ့ပေါ့နော်ဒါဆန့်ကျင်ဘက်ဖြစ်နေပြီ he also said that adoption by gay parents will seriously damage the family but according to his biographers ever was against same-sex marriage. She was same-sex civil unions. So Germany ဘာပြောလဲဆိုရင်နော်ဒီဟာကဘာကိုဖြစ်စေလဲဆိုရင်မိသားစု family life ကိုဖျက်ဆီးစေတယ်ဒီလိုမျိုး same-sex marriage ကပြောတယ်ဒီ same-sex marriage ကဒီ same-sex marriage လုပ်ခြင်းက family ရဲ့ဘဝအသက်တာအနှစ်သာရကိုပျက်စီးစေတယ်ဆိုပြီးတော့ပြောတယ်But Francis affirmed church teaching on marriage. So, Yami ji ကသူ့ရဲ့ဟိုမှာ interview မှာနော်သူကဒီလူတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ပြောစရာမရှိမဲ့အသင်းတော်ရဲ့ marriage နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်အသင်းတော်ရဲ့တွင်တဲ့ချက်တိုင်းဖြစ်တယ်ဘယ်လိုဆိုရင် marriage is between man and woman ဆိုတော့လက်ထက်တယ်ဆိုတာအမျိုးသားနဲ့အမျိုးသမီးနှစ်ယောက်ရဲ့ကြားမှာဖြစ်တည်မှုတစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုသူအဲ့ဒါကိုဆက်ပြီးတော့မှသက်သေခံတယ်ဆက်ပြီးတော့မှအဲ့ interview မှာအဲ့ဒီအတိုင်းပဲအသင်းတော်ရဲ့တွင်တင်ချက်အတိုင်းပဲဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုသူပြောပြတယ်နောက်တစ်ခု Pope Francis attitude to capitalism ဆိုတော့ capitalism ဆိုတာဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်နော်ဒီပတ်စံချမ်းသာတဲ့ပုံကိုယ်နဲ့ပတ်သက်လို့အမှ Francis spoke out against a cut of women money ပတ်စံကိုမမောတဲ့ပုံကိုယ်နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်သူ့ဟိုလွဲချော်တယ် financial influence insulting for ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်နော်why incomes of the minority is increasing ဆိုတော့ဒီအမင်းကြီးကဘာပြောလဲဆိုတော့ဒီ majority လူနည်းစုကနေပြီးတော့မှလူများစုကတိုင်ဆိုင်မှုတွေအများများနေတယ်များတဲ့အခါကျတော့ဒီလူနည်းစုမှာပိုင်ဆိုင်ရမယ့်ဟာတွေတောင်မှသူပြနီးစီပေါ့နော်ပိုင်ဆိုင်လာတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့ချမ်းသာလူတွေပိုင်ဆိုင်ခြင်းကဒီလူတွေရဲ့ရပိုင်ခွင့်တွေဖြစ်တယ်ဆိုဒါက is a god ဖြစ်တယ်တော့ဒါတွေကမဖြစ်သင့်ဘူးဒါကြောင့်ဘာပြောလဲဆို his responsibility to love the rich and poor alike Francis VI is his duty in Christ's name to remain the rich to help the poor သူဘာပြောဆိုတော့ချမ်းသာတဲ့လူတွေကဆင်းရဲတဲ့လူတွေကိုကူညီဖို့အတွက်တာဝန်ဝတ္တရားတွေရှိတယ်ဆိုတော့ to this end Francis has called for financial reforms at individual clerical governmental levels ဒီမှာသူစပြီးတော့ reform လုပ်ခိုင်းတယ်နော် refine လုပ်ခိုင်းတယ်အဲ့မှာဆိုရှင်နော်ဒီမှာဆိုရင်တွေ့လိမ့်မယ်ဒီစီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်ဒီပတ်စံနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်အသင်းတော်မှာအခုဆိုရင်အရန်ပြောင်းလဲလိုက်တယ်နော်ဘယ်လောက်တော့ပြောင်းလဲလိုက်လဲဆိုအသင်းတော်တွေမှာပုံတော်ကြီးတွေဒီဆရာတော်တွေကာဒီနယ်တွေကိုအသင်းတော်တွေမှာဒါတွေကိုမကန်ခိုင်းဘူးဒီလိုတော့ဆိုရင်ဒီအိုင်နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်အသင်းတော်ကကိုင်တယ်ဒါပေမဲ့အခုနောက်ပိုင်းမှာဆိုဘယ်သူတွေကိုထည့်လာဆိုလေးပီးပဲတွေကိုအစားထိုးလာတယ်လေးပီးပဲတွေကို appointment လုပ်လာတယ် appoint လုပ်လာတယ်သူကပါဆိုရှင်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုဆိုရှင်ဒီမှာသူတွေ့ရတယ်နော်ဒီ similar comments have on Francis ဘာလို့ခဲ့လဲဆို Pope Francis ကနေ surrounding like ဒီ okay Marx ကျွန်တော်မနေ့ကတော့ပြောတဲ့ဟာပေါ့ဆို Marxism နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီစင်းရဲသားတွေကိုဖိနှိပ်တဲ့ဒိုင်းနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်သူပြောတယ်ပေါ့နော်ဒါတွေမလုပ်ဖို့အတွက်သူပြောတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ဒီတရထာပစ္စည်းတွေဘာတွေအကုန်လုံးကတော့အားလုံးနဲ့ဆိုင်တယ်အားလုံးကိုမျှဝေဖို့တာဝန်ရှိတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီလူတွေကိုတော့စင်းရဲတဲ့လူတွေကို means တစ်ခုအနေနဲ့ use တစ်ခုအနေနဲ့เนาะအသုံးခံတစ်ခုနဲ့မသုံးဖို့အတွက်သူကပြောလာတယ်နောက်ခု environment နဲ့ပတ်သက်ပြီးရမင်းကြီးပါပြောလို့ဆိုเนาะဒီ frequently show concern for the environment နဲ့ပတ်သက်လို့ရမင်းကြီးကသူမကြာခဏသူပြတယ်မကြာခဏသူ့ရဲ့ဟိုအောင်ပြောတယ်ဆိုတော့ तू ကလည်းပဲเนาะပုတ်ဒီရန်နာ Francis ရဲ့ဟိုဟာကို तू ယူထားတဲ့ကြောင့်လို့ဒီဟိုဟာနဲ့ပတ်သက် environment နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะ
ဘာဖြစ်ကြဖို့လိုအပ်လဲဆိုရင်ဒီ environment ကြီးကိုနားထောင်ဖို့အတွက်ဒီဂယုစိုက်ဖို့အတွက်ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တို့တွေเนาะဂယုစိုက်ပြီးတော့မှပြုပြင်ပေးဖို့အတွက်ဒါ environment ကိုသူအမြဲပြောတာပြတာကိုရှိတယ်တဲ့ဒါကြောင့်မို့ January 2024ရက်2014ခုနှစ်မှာเนาะဒီဘာလို့လဲဆိုရင်Lombardi เนาะ Father Lombardi ကနေပဲ Director of the Holy See Press မှာ office ဖြစ်တဲ့ခါမှာ Pope Francis က announce လုပ်လဲဆို begin work draft text topics of the ecology နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှသူက encyclical လုပ်တယ်ဆိုတော့အဲ့မှာလည်းပဲเนาะ Lombardi ဟိုမှာသူဘာလို့လဲဆို interrelationships of humans and environment ဆိုပြီးသူစလုပ်တယ်ဆိုတော့လူသားတွေနဲ့ပတ်ဝန်းကျင်တဘာဝပတ်ဝန်းကျင်နဲ့သူရဲ့ relationship တခုနဲ့တူချိတ်ဆက်နေ interrelationship ဖြစ်နေတယ်ဆိုတာကိုเนาะသူအဲ့ဒီဟာတွေသူပြောတယ်စပြီးတော့ဆိုတော့မေလ2ရက်နေ့2014ခုနှစ်မှာเนาะသူဘာလုပ်ခဲ့လဲဆိုเนาะ sustainable humanity လူသားတွေဆက်ပြီးသက်ရှင်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ဘာဒီကိုလုပ်အောင်လဲဆိုရင်တဘာဝတရားကြီးကဆက်ပြီးတော့မှရှိမှဖြစ်တယ်တဘာဝတရားကြီးထိဖို့အတွက်ဒါကြောင့်မို့လူသားတွေတည်ရှိဖို့အတွက်လူသားတွေမှာဘာတာဝန်ရှိတယ်ဆိုရင် sustainable nature တဘာဝကြီးကိုဆက်လက်ပြီးအသက်ရှင်အောင်ထားဖို့အတွက်ငါတို့လူသားတွေမှာတာဝန်ရှိတယ်ဆိုတော့ဒါတွေကိုเนาะတုံနေတာတွေရှိခဲ့တယ် so ဒါကြောင့် Pope Francis ကဘာလို့ဆို rock the traditional Pope clothes and car ဒါတွေကိုဘာကြောင့်မလို့เนาะသူကဟောမလုပ်လဲဆိုရင်ကိုရမီဘာပြောလဲဆိုเนาะ Pope has said he choice ဒါတွေကိုသူဘာမလုပ်လဲဆိုမရွေးချယ်ခဲ့ဘူး spiritual discernment သူကလုပ်တယ် so the result of the spiritual discernment သူလုပ်တဲ့ခါကျတော့သူဘာတဲ့သူပေါ့เนาะသုံးသက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့သူကအသင်းတော်ကစင်းရဲသားတွေအတွက်ဖြစ်တယ်အသင်းတော်ကလည်းစင်းရဲတယ်ဒါကြောင့်မလို့သူဘာမလုပ်လဲဆိုရင်ပိုရမင်းကြီးကနေပြီးတော့မှဒီရဟန်းမင်းကြီးအဆောင်အယောင်တွေကိုသူကမလုပ်ဘူးမဝစ်ဘူးပေါ့သူကအဲ့လိုမျိုးသူကပြောတယ်အဲ့ချိန်မှာတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုပုပ်ဖရန်စစ်ကနေပြီးတော့မှဘာဖြစ်လို့သူကမဝစ်လဲဆိုရအောင်သူမှသူပြောတယ်ဒီအဲ့ဒီချိန်မှာနော်ဘာဖြစ်လဲဆိုရင် although the Catholic Church often financial corruption ရှိတယ် throughout history ကိုပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာအသင်းတော်မှာဘာရှိလဲဆိုရင်ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင် corruption တွေအများကြီးရှိတယ်ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်အလွဲသုံးစားလုပ်တာနဲ့ပတ်သက်လို့အများကြီးပဲရှိတယ်ဆိုတော့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ scandal တွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့2019ခုနှစ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်နော် scandal တွေအများကြီးပဲဖြစ်ခဲ့တယ်2019ထိနော် the Catholic Church managed more than နော်6 billion ဒီရဟန်းမင်းကြီးဝတ်တဲ့တစုံနော်တစုံကို in access တစ်ခုကိုဒီဒေါ်လာနော်6 billion ပေးရတယ်ဆိုတော့အဲ့လောက် amount money ကိုရဟန်းမင်းကြီးကမသုံးဘူးသူဝတ်ဖို့အတွက်မသုံးဘူးဆိုပြီးသူပြောတယ်ပြောပြီးတော့မှသူဘာဖြစ်လို့မသုံးလဲဆိုဒါကအရန်ဟိုဟာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့သူကဘာလို့ဆိုဒါတွေကိုမသုံးမနဲ့ Vatican Bank နဲ့မှာသူကနေပြီးတော့မှ known as the most sacred bank in the world နော်ဒီ bank နဲ့မှာ Francis make some big changes အဲ့မှာသူဘာလုပ်လဲဆိုရင်ပြောင်းလဲမှုတစ်ခုလုပ်တယ်သူဘာလုပ်လဲဆိုအဲ့ဒီဟာတွေကိုသူမဝစ်ဘဲနဲ့ဒါတွေကိုသူစင်းရဲသားတွေအတွက်ပဲသူထားတယ်သူဒါတွေကိုသူလုပ်တယ်ဒါကြောင့်မို့သူမဝစ်တာဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီချိန်မှာနော်ဘာဖြစ်လဲဆိုရင် Bishop of Berlin ဒီဂျာမနီမှာရှိတဲ့ Bishop ဒီ Berlin က Bishop ကနေပြီးတော့သူ့ရဲ့ house ကိုနော်သူ့ရဲ့အိမ်ကိုသူပြင်တာအိမ်နဲ့သူ့ရဲ့ church ကိုနော်သူပြင်တာသူဘယ်လောက်သုံးလိုက်လဲဆိုရင်နော်ဒေါ်လာ43 million ကိုသုံးလိုက်တဲ့ခါမှာအဲ့ဒီ Bishop ကိုနော်ဂျာမီချက်ချင်းပဲဘာလုပ်လိုက်ဆို suspend လုပ်လိုက်တယ်သူ့ကိုနော်အာနာဟိုဟာတွေတိမ့်ပြလိုက်တယ်တိမ့်ပြပြီးနောက်လဲကြလိုက်ကြရဟန်းမင်းကြီးကနော် Bishop ယာတူကနေသူ့ကိုနားခိုင်းလိုက်အဲ့လောက်ထိဒါ2014ခုနှစ်မှာနော်2014ခုနှစ် March လ26ရက်နေ့မှာသူလုပ်ပြလိုက်တယ်ဆိုတော့အဲ့လောက်ထိတောင်သူလုပ်တယ်နော်အခုက Pope Francis make another doctrine changes ရပတ်သက်လို့သူဘာလုပ်လဲ Pope Francis ဘာလို့ဆိုသူကဘာလို့လဲရှင်းရှင်းလင်းလင်းပဲ तू က sense of the church အသင်းတော်ရဲ့သားတစ်ယောက်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့အသင်းတော်မှာရှိတဲ့အရာတွေအားလုံးကို तू ထိမ့်သိမ့်တယ်သူ့မှာနော် change လုပ်ဖို့အတွက် तू plan တစ်ခုမှမရှိဘူးဒါတွေကိုတင်ကြားဖို့အတွက်ပဲ तू ကစဉ်းစားခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ Francis made an interview for American မှာ तू ဘာလို့ဆို important here ဒီမှာ he said that although many think changes and reform can take place in short period of time နော်အဲ့မှာ तू စပြီးတော့မှ तू interview တစ်ခုမှာ तू ဘာတွေ့ရလဲဆိုသူစပြီးတော့မှ he said although many think changes ပြောင်းလဲဖို့အတွက် reform လုပ်ဖို့အတွက်ဒီအချိန်မှာလိုအပ်ပြီဆိုတော့ तू ကတွေ့ရတယ်အဲ့ဒီမှာ real effective change ဆိုတာ तू စလုပ်တယ် he has not made any doctrinal change အဲ့မှာယုံကြည်ရာအချက်တွေနဲ့ပတ်သက်လို့ဘာမှ तू ကပြောင်းလဲခဲ့တာမရှိဘူးတဲ့ရန်မကြီးကနော်ဘာမှ तू ကဒီအနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်တော့ပြောင်းလဲခဲ့တာ तू ဘာမှမရှိခဲ့ဘူးတဲ့ရန်မကြီးကပြီးတဲ့အခါကျတော့ at the same time အဲ့ဒီမှာ important note that the strict
this autonomy between style and substance not clear within Catholic theology. I'm not to communicate the substance of the gospel. To the gospel ma a ye and need go to Sabidoma, Timbire, Timbidoma, Gucheni, to my Pianera Machiu, to Atenoma, Yongi, Yongi Jet in a Pataluce, Sabidoma to Dario Tingue, Timbidome, Pidoche, Yongi, Yongi, Nepatabi, now gospel, Nepatabi, gospel, a ye medio to Sabi, Dario Sabi to Timbira, Pide, Dinepatalucian, Yamidia Pepta. So, Dinepatalo, Sabi Pachiness to decide religion of Paria. Yamiji Pope Francis Latama, no party pitile, Bajamu to do pit or ale, Pope Francis, when the sisting on a night or a come. To Bulu kind to a lace or Tachano Twiggy. To leave it to Limia to Age, Bibi to lay. No? To remember to Dore. Nimale Babi. I go to Gemma, I think Macau, no? Go to Gemma, the tiny the Wama, the Jim Mama, or not even so much of a pit. Narrow move until none is to joy. Yamiji Pope Francis in the Patavijan, Chigera Pipare. Menapaja is a Yaman and Chow Cheap. Who's Siapure South in Hema Pamlamdi? Pealesia. Akusia Tinidesari. Papau. Oh,